Cô mình xem jonga to kerku yau trai bat baro kabahanga yaka kerteng bako jongu. Cô mình xem jonga to kerku yau trai bat wat kle yaki jing le pha jongu baro nganam klet yaki jing le pha jong me atrai kam tam hakanika sngi nganam klet yaki jing le pha jong me haki riu pon riu tuli kisnem kaba mela ai haka jing im jonga komen sem jonga to kerku yau trai ai kublay yapi barolang haka kerteng ka jong Jisu ka kerteng ka bahalor jong ka kerteng baro ai kublay yapi baro kibayay duway nakabanta ka jing syakri ka bablay ulakot yanga kibayay duway ka ministry jong ka tespro hoy kito baro kibayay kersyan yakane ka ministry labagijing ay kabasbon jongpi nagaway ka por siya kaway pan bat kajing kublay kabakirpan kalong nakabanta jongpi baro kilong kami hagani ka sngi kabakirpang jongpi shitulok bertay to ublay unda kerku kerhai yaka jing im jongpi ngidway baublay unda wan ban kerku yaki such a simpan ha kajing slok nakakkin kajongo ngin pteng yaka series halor jonga team ki jing tmu ki jong ublay kilong kibabha yakabala pensyong nong rim haka kitab Genesis kalanong kaba sanpo bagat kot kaba arpo Genesis lanong kaba sanpo kaba kot kaba arpo tongin pensya skor biang yakiktin kibau Joseph uong yaki men jongu kibadon haganigat kon pi shisha pilatmu yakabasniu persya yana henrei ublay ulatmu yakaban penba yakaban long kalar kumbakalong haganigasni yakaban long kajing penem yaki paiba kibabon pishisha pilatmu yakabasniu persya yana henrei ublay ulatmu yakaban penba kijing tmu kijong ublay kilong kibabha bat nyimday setia ban artatin yakata play ulong bubabha bat kijing tmu jongu yakajing im jongpi bat kajing im jonga kilong kibabha ka kitab Genesis kadon shibon banyat ho yani syapang to blay ubakijing tmu jongu kilong kibabha kijing tmu jongu kibapau hakikam hakijing trey hakijing pelong jongu baro bakilong kibabha ha kalanong kabaningkong hi jong kanika kitab Genesis ni shem hadu nyau sen lato
Siapang kijing trei, siapang kikam, kijing pelong kijong blay, bakilong kibabha. Bau blay ong siapang kikam kibau trei, bakilong kibabha. Bakalong kabakat diopat, kalong kabasan po jong kanika kitab Genesis. Kapan skem shushu. Ye kata ka jinglong jong blay babha. Bat ki jing tmu jong u kilong ke babha. Da ka jing pla jong u Joseph. Hakmat jong ki hemem jong u. Ya kata ka jing shisha. Blay udon ye ki jing tmu ke babha. Ye ka jing im jong u Joseph. Bat ya ka jing im jong pi jona hado menta nginda perkat ha syatang ka jing im Joseph ya ka bala tho hakikat sau teli kelenong jong ka kitab Genesis haki sau spa sau pau kendai teli kidakot kibadon hakita kelenong kia to yang i ya kata ka jing Shem ka jong Joseph haka jing im haka jing day bat utau blay ubadon ki jing temu ki babha hoi haba ni pule ya kini kelenong baro ni Shem don shibon ki haka jing im jong Joseph kibada ka jing perkat breu jong ihi ngimla ban ong yaki bakilong kibabha namar kata ngilaban hakisau teli kisembo perkat jongi kibangelayo ban ya selok haki ar teli kisonde kibaladep syapang kita kijing ong bangiban kumne kijing tmu jong blay kilong kibabha wat haba ngelaban sau teli hakini kimat kibaladep ya kata kijing ong wat haba kijing tmu kijong blay kilong kibabha tongin penkenau ya kita kibangi ong yaki wat haba kita ki wat haba kijing tmu kijong blay kilong ki babha wat haba kijing ya kendo haka jingim i komba kimlong setia kumta kijing tmu kijong blay kilong ki babha wat haba kidon kinong kanglat kinong yale persya ya kata ka babha kijing tmu kijong blay kilong ki babha wat haba kidon ki kep kibayo i kumbala kate la lutino nangi ya kata ka babha kijing tmu kijong blay kilong ki babha wat haba Sya yangi ban yai lenti ya kajing sya shet kela kijing temu kijong blay kilong kibabha ki ar terlipat kita kibagi kot kita kibagi ong ki wat haba kibagi ni slok hakani kapor kijing tmu kijong blay kilong kibabha wat haba yo i komba kajing tok kajing syukur kala pendulut ya kata kibabha i kumba katok kasyukur kajobno ya kata kibabha u Joseph ulamat ia kabakun kata kajing jat lenti haka jing im jong u
kajing Bishni jong ki Hemen jong Joseph yau kapelong yaki hadu makin dino yau syakin nongwei bat haka bakile kumta ki kwa ban tok ban syukur yalau kpa jongki u Jacob ban ong bayaw Joseph labam no daong merat ubasniw kira penyap yaiwei kon belang bat weru ia ka sopti ka internet ka jong Joseph hakas nam itai kon belang balera syok pa jongki ban ong bau tong merat ubasniw ulabam no yaw Joseph dayong merat ubadon hakataka klau babam no yaw Joseph udayong merat ubasniw jong kajing Bishni hadonot jongki ubabam no yaw Joseph ha kijing snow ha kijing perkat ha kijing le jongki ban ki Hemenu Joseph ki perkat baka jing tok kajing syukur kaba i kumba la penget sisa yo Jacob kumta ki perkat baka ni kanla ya kaban pendep ya kata kajing temu jongki kabalong kajing temu kabasniu persyak yo Joseph hi pila temu ya kabasniu yang kelawat ru daki lenti jong kajing tok kajing syukur ya kaban pengek ya ke ek ba pikwa baki wekin ne hamre ublay jong Joseph ulong ublay jong pibat jonga unam sya lano baki nia unam sya lano baki lat kiba daka lenti kajing tok kajing syukur balak ban pendono kajing temu babha jong na kajing im jong pi bat jonga kan poi kesngi bakajing tok bakajing syukur kan pau tengkreng bat bakahok kan yang rasong kalong kumta hakajing im jong u Joseph wat haba i kumba kalenti jong kajing tok kajing syukur kapendono i kababha replay ubabha syak da lay ban pendono i kajing temu babha jong u hakajing im jong Joseph syaru i kajing temu babha baudon hakajing im jong pi jonga ban pendono yaka da kelenti jong kapartai kelenti jong setan kelenti jong kajing tok kajing syukur kiba temu ban pendono ya kata kababha nakajing im jong pi pajonga kijing temu kijong play kilong kibabha wat haba kidon kikep bayo ikumba kalenti jong kajing tok kajing syukur kaya le ban pendono ya kata kabenta kabaarpan kijing temu kijong play kilong kibabha wat haba kidon kijing parep bomdai bat kijing keno bakala kibangi hab banyat lengba kijing temu jong play kilong kibaba teng ni keli jing keli kai wat habangi puli ya kajing im jong Joseph haganika kitab Genesis ni keli balay kayu balay usya ya kawai hadin kawai kajing kajing kang bakan wan hakajing im jong u Joseph
tam ya kadi kabala thop ha hakalanong kabalay po kanday ka kitab Genesis baro kaway tang ba Joseph layat leng ba kajing sya di haki hanen ke jong uhi nrei kapoy ka kepru hakajim jong ndau don hari Egypt ndau don hakajing sim jong Paro lai kando ya ke ka baktang da shisha kajing sya keno bamdai kajing sya kento bakla kababi na kata kurim jong Potifar utaken obadai ban pek ban kni gawabon kikam hakata kayeng sim jong Paro bat kajing sya keno kabalakta yakatay kaakor kaburam hijong u Joseph napipuli kalanong kabalay po kanday himla ban modur palay king ablay mesya yakadika kantay ban ay yakabakum kanika jing kano bamday yo Joseph yakakam kaba syam lale hanray lapengek dakanika kantay yakaying sim baro bau Joseph ulale yakataka bamday ulale yakataka babakla bat kani kalakta sisya yakalong renyeng jong Joseph kajing sya keno bamday kajing sya kento bakla kalong kung basyat yapi yakalong renyeng ka jong brew takadaw laong hakaktin pareng yakatakaktin character assassination lapan yap im pek yo brew kat bau dangim haba la keno bamday yaka ka ba syam lale katakin ka bau Joseph ulayat lenba kijing tu jong blay kilong ke babha wadakum ki kep ke bakum kita ki kep jong kijing syak keno bakla ay ngoyo blay nda pipuli ba ya kato kala nong kabalay po kandai kabla to ya kata ka drama kabakata ka kentay kala tau kala pelong banwan rak jing jak burom haka jing im jong Joseph kaway ka ba sultanat bagatin jong blay ka ong utray uladon ringkat pada Joseph hakum kata kapor bagtang nday tang chisin laong sa pulib ha kadakot kabag pinsyem amtang chisin nray arsin hakalanong kabalay po kanday pau play wong siya pang jong Joseph bagajing don ringkat jong ka don balaw syakri jong try ula don ringkat pada Joseph try syem edo yo Joseph wat hakum kata kapor kabakum kata berabagay habang iya lenti yakijing syak keno bamday yakijing syak kento bakla kibabi nikijing mudur bakijing perkat kibas new sudah hateng-hateng ngikirliken balaya blay may syak bakanong kumta Henry hakabakum kata kajing yalanti ublay udon ringkat bani ublay u Joseph ubadon ringkat baru Joseph udon ringkat bat pi bat nga batkan boy kapor kaban shimno ya kata kajing jak buram baro kaban shimno ya kata kabam shisha baro bat ban penyen ya kajing shisha bat ya kaburam kajong blay hakajing im jong pi bat jonga kumbakalong
haka im jong Joseph kumta ki jikmu ki jong play ki long ki babha wat haba ni ya leng ba ki jing sha kan no bang day bat ki jing sha kan thok bakla play ni rap yang i lambakan ni ka jing slok na ka kien jong bangin yai sno hakikular ki jong play ngin scam ke jinget how play ja kat bachia ngin so scam bo play udon ki jing thmu ki babha ya ka jing im jong pi ya ka jing im jong a wat haba ikumba kalanti jong ka jing thok jing syukur kan jok no ya ka babha wat haba kalanti jong ka jing keno bomday ka jing kan thok babakla ikumba kan shimlut ya kata ka babha ki jing thmu ki jong play ya ka jing im jong pi bat jong a ki long ki jing thmu ki babha play na kon ta ka buram ka jong hi amen.